Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya nyontsi pia. Raisi mzamani wahe lesiwa mdjidjengo la Ngazidja, hayenshi pvanu riwono enamna yabaliya ne omdjibaliyo wahahe. Kabla ya raidjaka yanikiwa odhwamana wa hwendelea waongoza elesiwa la Ngazidja, wanu ngwadjuwao Mze Soulé Abdou El Bak, omdjibaliyo wahahe. Leo ngasina takriban maha 15, baanda ya ndezi yahahe yakaniyo, ngaridjoka yakadjadaza sha nge harumwa le bangwe la siasa, ngwangaliyo, nguono ezidjiriyo. Yo nde mana leo shabakati la internet yararedjei hosoni mwahe, ili ridje rimunisheni, ritsahe ze fikira zahahe, yarionese izo yeye yafikiriyo uhusu omdjibaliyo no mwendeleo ha usoni wahe ntsi. Kwezi, marahaba mendji, bwana rais mzamani wahe lesiwa la Ngazidja, bwana Mze Soulé Abdou El Bak, warikubalia ridje rionane si nawe, ili uriunishiye mbapvi enamna uonao ehawa ya maesha na siasa iliyo apvaha baanda ya maha 15 warantsi ze dhwamana za kisharia wakahongoza elesiwa la Ngazidja. Handani rikandza rowaridunga oharumwa e Radio Nukta FM, wadjuwe kweli ngasi pvwadzima ndasi na Mze Soulé Abdou El Bak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. ثم الحمد لله. Washilizi wa shabaka Nukta FM. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Himda yahangu usoni mwa Mwenyezi Mungu, bali himda yahangu usoni mwanyu wontsi pia mrishiliyao, nano tsurishiliya, odjo ishiya ze habari rizambao pvanu no wananyao, haka nirihimidiye Mwenyezi Mungu, handani, wende mwanda pvanu. Utsonitamani ndje na hadisi lami naye, unirenga shahidi waho hayati wahe maha 15 yapvira, nimwambiyeni izo naenshi, nizo nienshiyo, nomba Mungu ngwadjaanliye rihundre maesha mema na wema, na undro yapvo rendao. Asa waan, nda nyinyi mwana hanyu, mwandzani wanyu, Mze Abdou Soulé wa Abdou El Bak, au mwana mamradjina, asa waan Al-Ghazali au Mustafa Said Sheikh. Au mradjina, au kaya intsi ye mwa handu zatru, sha nde ntsi hatru sontsi. Heni ndzima ndasi, ngwadjo mba i taufiki. Hamwafikisha tsena, hamba zila ko urenda, yapvo inshallah ngudjo enshi henda. Una rivesi wasaye bahati iyo, ho handza hedja ba. Mungu kwezi bande salam, nda shukuriyao ye fursa inu, ame himida ila ya Mwenyezi Mungu, nda shukuriyao mwanama nono, huntamani leo, nguna djana ndo nisheleya, ye hidja mwani hukumu ndro, no unifuliya, no uniholeleya, ngano eka tsirende nayi. Sha ngere ndandro, na mtsike ngwena, hau ramba ndro, mtsike ngwena, na mzambe, nge shahidi wahazo. Marahaba, bwana Mze Soulé Abdou El Bak. Marahaba, wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya nyontsi mridungao harumwa e Radio Nukta FM. Msa mtanabahi ya ukaya pvwadzima ngasi pvwadzima na rais mzamani wahe lesiwa la Ngazidja, Mze Soulé Abdou El Bak. Kwezi, bwana rais, ngaridjo kaya omdjibaliyo wahaho, hudjibaliya harumwa namna ya udafi sharia na haki. Sharia na haki. Mwenyezi Mungu hadjaaliya wandru waenshi harumwa yezi yahaho pvandza la maha 4. Wandru waono ukaya pvwaka mashindano mahuu ya kisiasa, ikao wandru waka utanabahi uka udafi sharia. Tsaha ze compétence ni administration yahe lesiwa la Ngazidja ikentsi holiho nde sharia. Wandru wakamba uka labangano lahaho ndawe na Rais Azali. Ilabangano lahaho ndawe na Rais Azali bilhaki hau hakikatan uka utsaha usawa ne sharia shirimilwa harumwa entsi yahatru, hususwan harumwa le suala la Ngazidja. Allahu Akbar. Mngu mhuu yasaditisha ra amini ukaya wandru kwa wafa rawe djazamba. Allahu Akbar. Ukaya ho ushahidi wahe maha 15 au 10 yapvira baanda emivurano ya Elbak na Rais Ghazali, emaha 10 yayo, hata watsuka ushindana, sha wadjihundru harumwa emivurano iyo. Iyo nde maana Rais Ahmed Abdallah Sambi yabadili sharia. Iyo nde maana Ikililu yashikomeya mbapvi, shidja shibadiliwa tsena ni Al-Ghazali. Yapvo heni mwendza akili, na heni mwendza uwozo, au amini mwendza imani, ngwelewa ukaya ngapvo zaka ukiri, au ngapvo zatsuka ukiri. Sha emaha yinu shahidi ye maha 5 yahangu ndami na Al-Ghazali. Maha 5 ikao ikana natija zindji. Sha mwanadamu ezahe loleyo na udiwaza. Ukaya iyo ndo handa. Amwe tarehi yahe ntsi, entsi yandiso lipva hena mwezi ndo weli. Kwezi. Kofurana, naam. Kwezi. Iyo ndo mwaha, iyo ndo wakati, yentsi yandiso lipva hena mwezi. Wekaka wakaya mbaki pa fitusion konde no e daula. Sheni mwenye kwa 25, wandru wakauliwa. Na pvo nkauvurana. Sho mvurano, randza ristehi sharia ili rienshi ndro. Ndopvo rishasiwa shienshi ndro. Akudo ukate maraisi, au ulemengu wa djahunu rahundra na Be Salama, tsi mwe riasa ya Thabo Mbeki, wakubaliana rihifadhwi, risécuriser eze mali za daula, ribaye emivwanya ndo djo temaya, wahomba djeu, uhomba endji za nyoshi. Baanda emadzodzo yayo yabalwa, heni yapvo siramba yabalwa. Sha ngapvo hura tsuka uona. Sha ihura kauona, ithibitisha pvo kaura hafunda mno wa mali. Wandru hena mwezi 25 wandru wakauliwa. Mamadou Roy, mwanama Yunusa, udo kauwaniliya ye mali ya daula, ya isesiwa, warwadiana ne daula, na Ndzuwani na Mwali, hena mwezi wandru wakauliwa, yo no mwaha ze banki zakubali zisaidiye ye akiba, pvahi sirikali yakubali ya hifadhwi ya watiye shiuno, alhamdulillah. Kapvatsi mndru djwamba, ufanya ze sirikali, mndru djwamba kedja ke namna. Apva lazima rihindi ne sirikali, yani, ulimengu, yani, ye baadhi, ne makungumanyo yala ya mali, yakauhumsaidiani. Ili mke pvwadzima, ili mtsimame hau. Pvatsina shaka, izo zikanyi pvenu ku, unu wadjuwa we mana, owandru wa siasa wo wahadja, emakungumanyo ya mali waniso hudja, zidja rangu ndo siku ila Rais Al-Ghazali, yarireme mizinga, hitsanda mdjini. Baanda yapvo, hauhifadhwi, haulatsa. Wandru watsidjimane. Hatwari ya nkodo baina eraiya ne edaula ne nidham wapveha ngwadjalangelewana. Hakapvoka udziro wahe sharia, sha wao wo wandzani wa Al-Ghazali, kwaka mraisi Ahmadaye, yapvo Al-Ghazali hastahili beya lahahe. Ila wakanisiwa na daula, sha ila wakapvona ulemengu ngwao pvanu, mpaka na mwelewano. Wandru waenshi ndro. Wandru waenshi ndro. Kapvatsi mndru tso shahidi ya ukaya baanda yapvo ina mndru hadja, waka maraisi mane, mwanama rais Ahmed Abdallah Sambi, haono ukaya maraisi mane harumwa edaula kena ukiri, wowo ni wahahe, sha tsi wa kilemengu. Mwana Tanzania ho ngapvo, gari lo Tanzania hudja, Imarati ngizo, Sudani zikaya, wa hakadha. Sha haono ka kedja ka maslaha badili. Yo haki yahahe. Leno wahahe. Wandru, opposition, si ratsuka d'accord, ridjivuru. Hafanye référendum yahe. Shibaki sharia. Haroha, Ikililu hadja, la même chose. Epvo ngo kadjafanya référendum, sha hatsanganye mawakala, hatsanganye ma conseillers, ze sirikali, wabadili. Par un congrès. Par un congrès. Izo nde tarehi ntsi, kawadjawa no nkodo, kawadjafanyiha sirikali en exil, kawadjaka sha izo combat, izo taratibu za siasa, ngapvo hina mndru wa siasa ngeno woni wahahe, mi tsidjo zihukumu, haka mndru wa siasa hakika, yo hukumulwa no nyentsi, harumwa demokrasi. Bwana Mze Soilihi Abdoul Bak, yawe katselewa, huliho le kalima la gouvernement exil, hulitekeleza pvo hari yapvo, harumwa ye maoni, ni tarehi waka huyekelezeza yapvo. Tsidjo handza, upvenu wendro, uka ze barindi ni inu ya Azali ya 2018, ya he le 30 juillet 2018, ho mabadiliho ya kisharia, Rais Azali yayafanya, leo wadjuha gouvernement exil, ikao ngizo ntsanu, zindzi djadje. Mwanama Nono, karadhi, wakati utini ya goba, olakini mndru mwendza hila. Utsohandza nirenge fumvu, na ile fumvu wangu mludju. Mdjoka mwe hawa siasa ilo leo. E parti hangu, nami mwili, risoutenir e mabadiliho ya sharia. Yapvo ridjarida harumwa ze voti, rivote Azali, havotewa, kadjavotewa, izo hukuma za kisiasa, nena mngene haki ya zambe, sirambo ha rimvote. Wewe watsu mvote, hamba kudja mvote. Yo haki. Bali, ngam amini, uka wadjau, owafanya ze sirikali, owondze. Wowo ni wahao. Uka kudjoka radhi nifanye parenthèse. Kabla udjadja mwana mdjuka kudjandza dwanzinga manyeho, no pvangu ngami hashiri ngapvo wambo no ulila. Mustafa Said Sheikh mumwandza. Mi humsitehi. Mi humhishimu. Mi humamini. Na mi ndja mndru ka kisiasa. Huko kahafanya ndro hafanya nayi. Yo haki na raia yambe namna yaonao. Sha ngam amini ka Mustafa tsi mndru fanya tasarrufa ya kidjifumuo. Ya kifumatsi. Mustafa wakati mdziro ntsini akawira. Wakati mdziro, watsupvira, watsutrendewa ni wakati wa manduo, hakabili e makatili pvwadja, harumwa ntsi inu. Yo wakati mndru djodjo ihangaya. Yapvo nge keleo, wao wakana mizinga kwa ura hindru hitswa, riwauliza ura bwana Idi. Mwanama, bwana Siwa Sanadili, Adwadili, wa hakadha, ngaya. Wao tsorengo ndo fumo dja mndru fumo. No Mustafa kadja taontsi dju, haenshi. Eka leo unu kayanga pvondo na isho pvondze. Niwane ndezi ya Al-Ghazali. Ha Mngu na mtrume, ntsina ukhaufu ya mhukunda mnamna na tsaila. Beshe ka enge kenda mi ndja djofanye namna iyo. Sha tso benge ndami. Na mi ngam amini ka mi tsi ndani haye wa siasa. Juzi tsizamba pvanu, ngapvo wandru wandza zifasiri namna nyindru djina. Wo tsi bani hahe wa kisiasa. Mi tsi bani ha kisiasa. Tsondo dhwamana za daula, sha ngam amini ka wola mkombe wa siasa. Lebe ya lahahe, no zentsi za kila mengu, zone Mandela. Hamna nambiya katsi ndaye. Nde namna iyo. Nde namna iyo. Zone ze Mandela, zone ze Mao. Haki. Ya mndru kamza ndjike, ya mndru kamdjuko. Iza haka djakatsa pvo mndru na akili. Na unda bahati nasoma, ike ntsi jadiliane naye, iyo sura zindru djina. Epvo ngwe, ntsi harumwa mndru wambe kaye kadha kadha, wala hadjiza. Ngam amini ngena zifadiki zahahe. Na mi ngam alike ketsi mndru wa uhuze ntsi. D'ailleurs, mndru hulapvia, non, non. Ye analyse baanda entswa pvile sirikali sisi ndudja ngonana. Kasambiwa nama, ngitsi ifanye hepvo hepvo ndo afanyao. Enge mwananyasi karuzisa tsabati, djo batsi le namna yi. Sha kadja rifikiri, haki yahahe. Hafikiri wa, djo hadisi le na ule mathalan, waradia nao. Fikiri. Uoni. Yo kisiasa. Sha ngari amini ukaya, kaidjaka, yo kifuma tsi kidhwamana, ka ngari amini udhwamana wahahe, bali ngaramba ukaya hena udjo dunga ndziya, Na rirwadiye ndo. Nguna djandiye, kangune ze faliki za Al-Ghazali. Idje ze faliki Mustafa Zurumshahi kezi ngazirwaliyao wendji, ne ntsi wema. Sha ngwafuni ze nkodo za kipvondze, ngaudja ngundre mizinga redje pvala rakaya, ike baina hatru na wasaya. Epvo nge, tsikandza ntrende yapvo. Kutsudjamba kayi, pvanu wa contre ya Azali leo. Hayi, pvanu ngaudo na Mustafa. Ondro wa welinga vida vinao, akende ntsi ya hama. Eza ngo wambia tsi nde namna iyo, kani akini ka ngamdjo wambia. Uwo waremea koti, ngamdjo waremea koti. Sha wallahi, kamdjo rema mdru yatsu lazimu koti, nimreme koti na mbele. Nde namna iyo, halafu maudu nipare tabu. Ninde ntsi ya hatru, lazima rielezane, lazima rishelezizane, lazima rifundane, lazima ritsanganye pvwadzima, ripvwe ngao ndzima, ili rilawe harumwa ze taabu. Na nguna djande pvwana kwa djiharaka, insha Allah. Marahaba bwana rais, ngamdhani kaya ile dzitso lahaho la hwangalia omwendeleo wahe ye administration ya Komori. Mahama ngawe huleniyo sha ngo inukiyo ye mabushe. Ye administration ya Komori, randzi ndo rais Azali Assoumani, 2016 udja 2019, ya démissionné, yamba ngondo candidat, e sharia shamruhusu. Eka ngudjo kauka candidat, yadjuwe, yaani yatsidjuwe yaka président, na ngudjo kauka candidat, ya démissionné. Wandru wahisi ukaya rais Azali harenge décision yaka lourd. Ukaya yatsililiye yezi yakaniyo yanikiwayo 2016. Ya maha mitsanu. Sha hamba nguroho. Yatsililiye mustadrani yarenge ze dhwamana, yende yashindane nao. Hudjoka wewe huzifanya, inge kandawe. Hudjoka huzifanya, uhundrana no usubuti ula. Ehe, yeba yakatsi ndawe. Ye, ngono dje apvaha randzi Azali, 2019 yabaliya yentsi, na apvaha. Ngo afiki ila administration, e namna yendao, ha faida zahe ntsi. Hau, ngodjoka urongowa, hukaya, uyi mndru wa msutene, yapvo, reka ngwende sonayi, reka ngwende sondro, sha hu msutene. Tsikandza uke wawi. Naam, kabaki, ake haki yo kayidoza, kayizomo. Mndru navyo kaya, naam, tsisutene Azali. Rangu ila, la fameuse, ika mojuza, troisième tour. Yafanyishiha tsisutene Azali, rangu yapvo. Edu djariba kina Azali. Sha mpaka ndapvasa ndja pvashu yamba kaya ye administration ndiyo positif, ndiyo parfait. Ngamamini ngamaputo mendji yadjiriyo. Na ngamamini yadjodjo ubadili haniha. Ami falsafa siasa. Ntsumre makoti, raha. Raha kusumre makoti. Sha ngamwambo kaya, holiho ndo djina wamba, wika wakarma ze dhwamana pvao. Hawapiku hule. Kwezi. Naam. Naam, nja, nja, makoti. Naam. Sina nguna djelikera isi muzishondo nono. Na ye katsushangani zo kami mwambiye hena wakati. Apvo mdjo redjeyi nukta ntsudjo iliwaza. Wete ngeni redjeyi ile koti. Mi tsika mdzima uwambe Azali yatsi démissionner. Izo mdjo sha nizambe. Na mi tsiziya, udombe za Azali na shengo mzao. Katambwa ku démissionner, tsandza ya tena mbe hukaya. Ze fikira za rengwa mwisha ya mshindzi shila. Ye mfanye bêtise iyo, ngudjo remwa dudja. Yasekulwa endeza. Yasekulwa, entsi ndiredjeyi ya mwambihani. Bibi, tsimwambiya, wallahi wa billahi. Na muzisa usiku mdjo mwambiyani. Ho bureau hahe. Hanambia président, mwana ma Elbak, hamba mon frère. Kwedo fanya mdahindi netse hahe ze humour zahe. Balange na wivu bese watsone mnare wa hangu, mune wa kizungu. Nakumba mon frère. Ngono kanga sija, wandzuwani Mwali, kodjo nukumanda makweli, akodjo nukumuka midjindu bi. Saba inu siasa. Eka hufanya husiha huwaswili, ritanziane mendo zenga uramba ndo lazima rifanye, wakomori ngwadjo makoti. Handa pia Elbak, wona zamba ngamzifanya. Bon, haya, tsimdjibwe bongo, tawakali ndi namna wonao. Sha ngamredjeyi, nambe ukaya eza sarafi na maziliyo. Ngam amini ridjo shinda rende, apvo mredjeyi mwa ze swarafa za mali. Zamba ila ngubu. Ntsondza ndjiye harumwa mvo wa haho wa juzi. Sha mwambo kaya, akaya tsamba mi ngamfanyo analyse politique. Ngam amini ka ngapvo anzima zindji zadjo shinda zirenge she pvontsi dju, entsi ripvwe ngawo ha haraka. Kati mshashi, no ngazibadilihani hawo. Na katsulala, ngarimtsahao zo, ngarimdjuzao zo fikira. Sha, bese pvo ritso bavuni, katsuzona na muradi. Yapvo, iyo tsi nde kisiasa. Ngamredjeyi. Amdjadidishe nambe ukaya leo ribaki pvanu hata djehoni. Hata maya ranikada, riamini uka mdjo zifanya. Sha ndini, ridjondza rifanye rizifanyishe haraka, raridjalime waravu. Tsuka ntseva hanu. Yeye hanika dhwamana hanandza nonesa. Ntsi yapvo. Ndjambe nda Dudja ketsi yapvo. Akapvo ze nono shihi za Dudja. Ngo yapvo. Zaona ze nono za hula ze niko djondza pvahe ado esheleya. Sha mimi ngamkinayo. Nizo Wakomori wanifanyia, haswa haswa wakazi wa Komori walio mwisi wa Shangazidja. Pvanu ndo hapvanu mpaka prezida. Ntsokeza ngamina ntsina ngapvo obligé nende pvanu pvaseki ye daula hangu tseti kwa sheo. Anga pvanu, yo yintosha. Sha ngapvo ukandili. Ngailazimu Wakomori, Monsieur le Président, wavumwe. Na rifanye namna ikao ntsi inu, mdji ha mdji, wadjuwe wadjitapiliye dans le respect des valeurs républicaines de la nation comorienne. Ha usitehi na usitehi, emisindji yahe république yahatru. Anga pvo mkada baraka. Ngambi pvanu kwezi. Yaani, mera, yetsi djumwa préfet. Djapvo ka préfet, yetsi djumwa gouverneur. Délégué, djuzuri kama waziri wa isiwa. Wakati wa hangu. She waziri wa isiwa, kadjakana ze compétence, yakana ye waziri wa daula. Anga pvanu. Ngambi pvanu. Iyo misindji, izo taratibu za mpango wa kidaula. Wakati udja, komini ya pvamwa. Haka Wakomori hudjimilipvo hao. Wala Mungu wale waka hena mndru ngena bahati ya ushinda djihundiye. Pvala nshiyo. Nde bundo lule parani ya hesura kihatru ya wivu na ushindana ha roho ndjema na dzitso ndjema, yentsi yahatru ngedjo fwakala haraka. Ezisiwa, emagouverneur wanikiwa, mwendza baraka wa compétence, hutwamu. Wallahi, yaani, ze hutwamu ze gouverneur mleo, amru dunia. Tsizo ze hutwamu mi nakana nikiwa juzi ne sharia. Ake suala hadisa mwe sharia. Na iyo ndo asasi yentsi ipvwe ngawo. Ndo asasi yentsi yende ndo. Ndeka heni rifanyao sha ngarifikirie sharia namna shahamba. Basi, eka imva vintutu. Idjo kanda hantsizi wezisiwa. Ikubali hani hawa rais, hamotive, ngwahundra, hauwa bahati, Monsieur le Président, haukaya huvotewa, ngawo yapvo, hudja uvoteshiwa, hunikiwa magouverneur, walawana nawe, yapvo ika ulazimu ke uaminifu zidi, laoneze, owandru wao, magouverneur wao wakazane, wahundre uaminifu, wahundre mamera, izo ndrongoo ze paraniha, wandru warwadiana, wallahi, wabillahi, tallahi, entsi yahatru ngedjo fwakala. Eka décentralisation yiparihaniha. Ngola rampara mdji djengo, mana udjidjenga, yaani udjipanga. Udjitapiliya. Harumwa misindji ye namna hatsiwa. Basi zoze paraniha, amna yakini uka ridjo enda haraka rane namna ridiyo apvasa. Ngam amini ukaya, eka ye sura. Yotsoka hini shidjo hudja soka sa CRC. Huparihani haunika mwana wa Mamadu. Hunika mwana wa FD, mathalan. Ulo na ze compétences. Ulo na ze kudra ne zinyishindji. E mwana wakubali uzifanya, basi rasi wahaho. Ulo ndasi nawe. Ngawo watsonda we nawe. Sha ngodjo usadiwe, ngodjo urema kotsi, nawe pvaho ngudjo unando, Haka kuna udji. Kuna usasanya uso. He dahari. Apvo ngwaho hepve na bwade ndziro za ghadhabu. Apvo ngapvano. Haye pventsi na ghafalati za peu, za midanganya na mibihanyo, ikao ngarono pvondze namna waliyo, ngwadjo kwana sherehe hama nda izo. Marahaba, bwana Mze Sule Abdou Elbak, namna watsantsaua le suala, ne le djawabu walinika, warinika, shabakati l'internet ya Nukta FM. Ndo hangaliya ila gestion yaheze swarafa zamani. Haka udjibu le suala au niveau yahe administration, e namna ya lazimu Rais Azali yastehi ye sharia, ili pvatsike kutsunkutu uhusu ye sharia harumwa ye mikontsi. E leo ye mamera wanikiwa ye nafasi yahawo udjuwa warumishihe pvao ye midji idjuwe inikwe nafasi ya urumishihe. Relewa rihapva, no, no, no. Sha, ihe ela dzitso lahaho uliangaliyao harumwa ila swarafa ya mali, e namna yendao, ridjoka ya Rais Azali, hadungia maha mitsanu ya kamili, nde maha miraru ya mwando, nde maha mili, ya hadja randzi 2019 udja na leo, hayini mwezi wa Komori ngwalipvwao mshahara. Mana ndo warumishi wa kiserikali. Napvo kapvatsu roha pumba la mali languhao pvondze. Hama nde namna waziri mkuu harumwa wakati waho na Azali. Zahe badi, zahe ze makungumanyo ya mali yo pvondze yakaudjana misaada. Leo nde ze rasulmali zahe ntsi yahatru, ndo zilipvao warumishi wa kiserikali. Baadhwi yahazo tsena harumwa ze rasulmali izo, ngazifanyao baadhwi za investissement. Ngamtsangao fikira nyinyi parti budja harumwa omwendeleo hawaswa wahe emishindzi ya nyumeni inu ya swarafa ya mali, hau mkantsi ngamkazao lupu hahangalia. Na ure makotsi. Mwana Manono. Naam. Ndjo omba Mngu utsi rwawe na hamba hunu uzinika hula. Wakati reka ulipva zo juhudi zahatru. Zahangu. Ze banki zahatru, apvo ntsoso terme natija faraniha, zika udjuwa ze pate daula. Relipva harumwa etarehi 25, welinda eshindjia o duwani, ihorika yapvo, zelipva ze deni zila. Ngwadjandia. Ze banki izo kazidjadja mwezi zarisiha makomio ya uka karidja walipva. Izo mali za dai, zaka ulipva. Mashallah. Ntsosheleya usiku ya ukaya, e banki rilipvia, e badra hau ndino rilipvia, mshahara. Ani kamdjakana aide budgétaire, harumwa période iyo. Bal, ezilo pvondze, izo tsi zahe, ezisiwa, izo tsi compétence yahatru. Hauka hata, ezahe ze banki, eze mashirika ya daula, baadhwi yaho, hau nda yontsi, yaka pvanu karidja djusha kaundjia, hauka karidjakana ye fursa hakika ya ucollaborer, ya ucogérer, ya uswarifu ndasi ne madhwamana wahuu wahe daula wantsu waya. Ilo suala djindru djina, ngudjo djo nipara usiku, tsenga usiku kamili ya. Sha eze ndazi, zilawana ne midjidjengo ne daula. Midjidjengo ne daula. Rirwadiana baanda ramba risuluhu. Izo upande wahangu, wotsi ujuzi wahangu no utaalamu wahangu, wo ujuzi wahe mhuu wa Hussein Sheikh Swalihi kaundra tsoka utsanga, tsoka usaidia. Wo ujuzi wahe waziri wa mali wahangu, o wakati iyo, e mwanama Docteur Musa Athumani. Wo ujuzi wahe mwanama mhuu wangu Mamadou. Mohamed Ahmed Swalihi. Wo ndo wandru ikao, eka zidja mva za mali, oliho mi mdjinga wa mali, emba vingwa kauni wandje shita na ivukisha na ihifadhwi, kudjwa mba he ntsi, walo wana wahe ntsi, zo ndrongoo zinu wazimaîtriser, ngandzo waamini, uwaishiliye. Zo ndo zanihundra, yadjandia uka alhamdulillah, thumma alhamdulillah, ko mndru djo nihukumu na twabiya mbi za mali. Mashallah, mashallah. Iyo nde mana nambao, e mwanama raisi wahe daula. Ukaya amini raiya. Yamine Abudu ha Saidi, ule parti nya fulani. Akapvo etsi nkodo ne ntsi yahahe. Yene mana nambe mwana maraisi wa daula. Yatsika ne hésitation. Mama idjasuri. Abu mtu mfwariya, akade mwana mwandzani wangu. Nakada mi naye mtu mwambe namna yi. Namuzisa usiku. Abu mtu mlapviza, la. Ngapvo وشاورهم في الأمر. Yenambilwa. Yarishawiri. Epvo ngamweshelezo, amidi mdjo dja uzifanya, haukaya, wanu wana, wambao, nikatsina djo wamba, uko mtsidji ndrongo za mali. Sha, utu wakani wa ujuzi, kaudjo djo hudja. Hawa kautsanganya ndo msipi ya ma amani na undo. Na iyo nde sisi, ya kutsangweza, ramba kaya ngari apprécier, ngakubaliyo. Na, mimi tsiro hapvantsi nde Dubai, na tsotsaha lapitali, e situation kene lapitali, za utosha. Sha ridja, ele suala ndilo wilo, Tanzanie, nde suala ndilo wilo, hena wene tsuka bado nono wa Mngazidja, akayado pvanu ko wa sili dhwamana, wakati ula. Tsiro hapvanu ya Tanzanie, nde mbendwa hula. Ili rishinde, na iyo nde akiba, rishinde, riwatsila uriali hunu nde tsaha djimbi, ushindi. Wala uriali pvanu ride raule muhogo Tanzanie, yo tso riso uzamba. Walakini, ngudjo nambia, ulisanda hu. Pvoko ngodo shindo ni wezi hule, ya mdjo fanya, kotsi roha mimi tsele Tanzanie. Nimda Tanzanie tsele Sudani, tsikubaliwa wandru, wadja na mbeu, raya zinyama, raya muhogo, raya, raya, raya. Ndo kotsi mdjo mbatsi de namna iyo. Babu, Rais Al-Ghazali, Rais Ahmed Abdallah Sambi, ngudjo mtowa pvanu ndiyo, ngudjo shahidia, mana zipvanyisha wakati hahe, wakati Abdul Wahab yaka, wandru ndru, Abdul Hamid arifanye réception zinu izo, yo nde shahidi. Nano Ngazidja, wazionao, omaredjo kawa tsindziwa hoho, izo ngudjo wasamisha pvo rede nayi, owalonizo ngwaonizo, kwa baadhwi ya midji ikao nguhundro ye athari izo, na pvo yo nde namna ndo kodja ndadiya wawane, no ufukara. Na mwendele bwadela djirili. Ne shida itambu ya, e ardhi ya Mkomori tsiyo ketsungo henda ye he ya kudju. Ewe mabda tunyoji. Idhan, ngamridje nambe ukaya. Za swarufa za mali, lo tsi suala ndjo shindani hudjibu yolo, aka mi mndru wa siasa, mi na hamu ya ukari hundre tartibu, shabaha, za urekebishe ye akiba yahatru, nane, e mali yahatru, sha yapvo pvudja zapvo, nuredjei wazidjuwao. Uredjei wazidjuwao. Naam. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Yo tsi aibu. Mungu hamba namuzise, namredjei, owadjuwao, eka kamtsudjuwa. Epvo ngo hamba zimitsi zidjo mwono zidjuwo. Yo ndo kapvo kweli wo mdjuzi, wo musara. Marahaba, marahaba, wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya. Marahaba nyi mrudungao harumwa i radio Nukta FM, wakati nda unuwo, ompango ngwendeleao, baina hatru ndasi na rais mzamani wahe lesiwa la Ngazidja, mdji djengo la Ngazidja, bwana Mze Soulé Abdelbaki, ikao hufanya upvezo wa matso wa kisiasa wahe namna wapvira harumwa wakati wao na rais Azali, ufanya wo upvezo wa matso wahaho uhusu ye namna maesha ya hawa ya kisiasa, ye namna yaremao harumwa yentsi. Leo ndo wananyasi walio harumwa ye Ulaya, Farantsani, ikao tsi wa washashi swafi. Aka ngodjoka wandru 1400, wana wa Komori waishio pvondze, eka ngarambao wandru 2000 wafanya mkontsi wahao haushindana na Azali, yapvo ngaridjo amba ka wo wandru washashi halisi, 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 halisi. Sha wahimi wa résister maha mili ya kamili, wamba rais Azali nalawe. Rais Azali tsi ndo rais wahatru. Rais Azali mpaka utsililiya Beit Salam. Rais Azali ngaridjo hutowa. E tarehi 23 yaho mwezi wa mai mwaha 2021. Izo zontsi piya le katsa la kisiasa ladjusiwa ne diaspora iyo. Huenshi, huzienshi, huzikomeya. He, Ye ilazimu apvaha wadje malilu holiho ndizo waziwania zontsi pia, zasumkinishiha. E apvaha lazimu wadjibaliye harumwa stratégie namna indri, tsena kwezi, bwana. Oliho ndo nuhatru, kaidjaka tsi suala la udjua lisualiwa. Sha harumwa siasa no pvondze, omdjomba Lilu, mndru ne fikira yahahe, yo ukaya mndru aweza, bo mbaba. Hauka siasa inu imani. Hu imani ndrongo, hu amini ndrongo. Baada hu amini ndrongo, huridhi na ndrongo wo, ngapvo zihudjiliyao na zihutukiyao. Yapvo harumwa siasa, iza djiliya mndru. Tsi basi wafanya waona na muradi, wo kutsotsililiya badje kudja waswili. Na ilo ndo uwade, mana ba hunu zikiri nda uka ulo uwade ulo hunu. O wafanya siasa, kwatsina shaminiyo. Sha mndru ufanya siasa ili yahundre mba hindru. Mathalan, amdjoka ngamfanyo siasa, nambe pvanu kapvatsukiri na pvanu pvakiri Monsieur le Président, ili Président nike mba hindru. Mimi tsi nde namna iyo. Djaba tsina pvasheya. Eka rirwaliyana rirendao. Rirwaliyana ndjema zidjiriyo. Rikinainiana ka nde namna inu. Yapvo lazima ridjihundre ombwanani sontsi. Kapvatsi mndru djoka na réserve. Naleka. Naam. Naam. Kapvatsi mndru djoka na réserve. Idha ngamdjo lamba hindri. Eka hamba uka watsililiye. Yapvo hata mi tsilawa origine siasa. Wowo kwatsu apprécier. Hata, hata. Djapvo wowo nisho na mbwezo, mwa nkono ni hantsi. Sha mi ntsina shuhuli. Haka eroho yahangu yambayo namna ni aminiyo. Wala tsi uka ikale ughazali kadjafanya ze komini za ndziya ndziyani. Ne daula hifadhi hudzima hayo. Amdjoka umana naye, na iyo ndzima mweze ze nukta za vitsangani. Djapvo rishiya pvahanu, tsi ndami, raisi wahe Dudja. Tsi dhwamana, hau militant wahe Dudja. Yamba ngarohao ba Azali kadjarinika. Wao ngwapvo wangari ndasi naye asibabu rinikiwa ngarifanyao. Mi wambe na wakati. Ngapvo zadjiri, ngamsubuti mwambeni hadjikuka ntsi dhwamana, wahina nine zidjirisiwao. Yapvo nge ndasi msubuti, zendjema niro mokotsi. Emna pare. Tsina pare, ne pare. Aka ngiyo matsoni hatru sontsi. Zendjema niro mokotsi, ndeni marufu ngwadjo djanda ihime. Sha itsike dje galawa maudu. Izo tsina ubadili. Ba djindjanikiwa. Amunelewa? Bali, hushinda nibaki naye. Donc, Monsieur le Président, hushinda zendjema izo ziwaswili, zentsanantsa, zembebe zahe zisiwa, apvo Mngu aribakisha pvadzima ndasi nawe he dahari. De décentralisation, itsoka zendrongo pia soko lingo dju hahe, ne sirikali yahahe. Hauka komini ufanya zindji. Baanda hindri ni baanda ahundre ndinga yahe daula. Yapvo raisi huvumwa, urihushi, aka uhundro wandru wa uwaruma. Waaminiyo wandzao izo wafanyao, yapvo wausahilisha. Idhan, apvo tsazadi uredjei nambe uka, owalo Farantsa, owa Komori, c'est leur opinion. Tsina ushinda nidje mndru nimwambe kaye, ye haki yaho utsitekeleze. Maintenant, ngapvo nayi. Ikapvo raisi wahe daula, basi ngo pvondze, ye hishima yahaho naye, ye ika lazimu ike yo fardhu. Yo fardhu. Ika ulazimu ike yo fardhu. Mwambe, sha ike idja ukaya pvwafanyiha tentative ya muhono, udjuse muhono, ureme dhwamana ya daula, c'est une erreur. Ngoleza djiri juzi, Macron. Apvo mwambe wanama, na watsaha samaha, wakera. Yende kihangu, mi tsidju hamba ndapvo. Mi tsidju tsofariya, watsofaridiha. Macron juzi, raya hafanya zila mtso muhono amreme mbeye, ye harantsiwa. Bala hafungwa mlu hau. Hafungwa. Hahundra na zifungo nana la manda. Izo inge zidofanyisha unu hatru, Itso djo hamba pvo ngapvo dictature, yapvo, yapvo. Anga pvanu kwezi. Na iyo nde kisharia, iyo nde kidaula. Mimi, ngamwambo hili. Ndrongoo dja zile ukanga zinu nipara na unu hatru, engi ikadami. Amdjo katsi renge mesure ndziro. Djo ka urenge mesure ndziro. Naam. Na yapvo raisi wa daula na keravi, ntsushi harumwa zahahe, shenge tsika ndaye, zazifanyishiha, pvadjo rengo mesure ndziro. Oka pvwadjo ona baina démocratie ne respect des nations. Ye devoir yahe Farantsa uka ihifadhwi emdjeni wahayo, pvafanya manquement. Angulelewa. Yapvo ye haki ne devoir ye daula, ne raya wahahe. Yafanya djazilo pvondze, apvo harende nayi, ngapvo ze daula zadjofanya. Epvo ngi kaula zimuka ngapvo ngwa mizura manda izo, hauka leo Ghazali. Maudu ngedjo kaya Mustafa. Oshaho ike Elba, kanyuma oshaho ike Bayoni, he udjimiri kwa mpya, ngadjo pvira hundre na sura ndziro, hama ndazi. Na sehi ntsi yahatru, rishimwe daula yahatru, ridjo djo ristehilwa rishihimshimulwa. Ngamdjo unambia, eka mtru djistehi nyinda handani, udjistehi ngaradjistehiyo, akana damu kati sawa. Marahaba, ha suala la mwiso lahatru luka, ngarilindao ula pvanu no mwiso waho mwaha 2024, wandru wandji harumwa nyi tsaguzi za raisi wa daula. Ikao la leo raisi Azali, nde raisi ulio wa l'exercice. Ikao, namna rionao e mivonyo yahe CRC na ze janibu za mshangiria, hama ngwadjihudumuo raisi Azali yadje yake ndo candidat wahao 2024. Ngazidjoka haki eka maudu harumwa e campagne, yidja iparihani hakoka ukaya nyinyi mouvance présidentielle na e CRC na raisi Azali. Ngamwendao mwende mwahafidishe owa Komori ya ukaya namrikubaliye mandat ya saya ya raisi Azali ba ngudjo kaudja ya mfanyiliyeni le pare lidjo kanguha Mitsamihuli, hwenda harumwa ye Mbwankuu. Ngudjo kaudja dja fanye le pare la Hamahame. Ngudjo kaudja dja fanye le pare la Nguhabahani. Hwenda Wejete. Ani, ngedjoka logique haho dju. Eka le pvandza linu yapvo na 2024, ngamdjo subuti muhundre lugha iyo. Nyambe. Ngamdjo subuti mwambe uka ngamdjo kauta le pare la Mtsangadju ya Dimani hwenda Shindini, namrikubaliye. Naam. Undjo pvo haho. Undjo pvo haho nono. Apvo ndapvala wahamba namba kazo kazambwa. Naam. Ukaya mndru wa siasa uamini ndrongoo kadha ukatsola ntsi izo ya aminiyo. Ba mono ndono katsuzandza. Tsimwambiya huyelewa wandru walo Farantsa. Uka ngone haki. Djapvo ka ngwadjuma ufikiye ntsi, nguna habari. Yahifadhiye imani iyo. Sha tsamba ukaya udjuruhu e daula. Ngoramba chef de l'État. Si e Warabu ramba raisi wahe daula. Epvo ngo omdjuruhu, wapvo udjuruhu e daula. Tsi namna iyo. Tsi wambe ukaya, e raia, partout où il se trouve, ngena haki ya udjuwa, ya djitamke, yambe, wone Irani. Irani. Ushazere, ze vote na mazadji. Ezadji. E raisi hashindwa. Yeye, raha kashatola officiellement, Hassan Rouhani, hadjitamka uferesheya Ibrahima. Nde namna iyo pvala. Nde namna iyo, nde namna iyo. Iyo nde sasa ye démocratie. Na pvo raha kazidja rasmi. Na ye Occident ngayo tsono pvala tsi ma démocrate. Nguna wabarikiya wahifa. Wawaswili. Basi nde namna iyo hunu. Eka CRC. Zangu une chose est sûre. Ngapvo djoka ndziro, tsina shaka. Ce n'est que, wakati tsanganyiha, Raisi Ghazali leo, wetsi raisi wa CRC. Sese afandi ngizo za CRC. Au kudjona bakatsi namna yi. Apvo eka maudu, parti tsoka yontsi. Pvala ho mwatsi raisi, ela rifa ka pvanu. Mzimba haka pvanu. Ashraf, wakati we muvasi. Sha, Ile bwanyiso na hadja, ondo wapvire ndezao. Eba, je crois que, ngam amini, o wakati nguo, hata alfajiri haka djashinda ya kurubia. Ya alfajiri haka djashinda ya kurubia. Ebo ngwe, Karagi, mimi ngamdjo hamba ukaya, je suis un homme libre. Ndami wanama, ngaridungao, nguna djelewa na yao. Et c'est sûr, e daula ibaki, ngwadjande décentralisation ipangahanihe, yapvo hwenda kapvana kaudziwa. Apvo hwenda kapvana kaudziwa. Naam. Hamiso, bwana. Yo tsi décision yahangu. Yo fikira yahangu. She décision, yo yahe e parti, parce que mi mwanashe, nuda fikira zahe le tengo lilo, zahe famille yo, tsina udjo nandjo kaya à 100%. Bien sûr, le dynamique, djo omba Mungu, sura hama nda iyo. Parce qu'il y a eu une réussite parfaite. Il y a eu une cohésion parfaite. Wandru izo ambilana, waradiana, wafereshiana, ukaya. Aho c'est sûr, l'unanimité sera dedans. Yo tahlil ya kibinadamu, yo social et non politique. Marahaba, waangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya marahaba nyontsi pia mwaka uridunga harumwa ye radio Nukta FM, ridungao mubasharatan harumwa yezi habari zahatru za Komori, ndo kao mpango watru utia ani haya na kabla ya si ufunga katu, ndo humnika raisi mzamani wahe lisiwa la Ngazidja, bwana Mze Soilihi Abdelbaki, le kalima la urongoza owa Komori, hamiso, ngawe na dakika ya urongoza owa Komori. Kwezi, wanama mnisheleyao, ma journaliste wanu, tsunandzo tanguridja. Tsandza nimwambieni ukaya, masuala nusa pvanga pvuna litawa, na pvula ndjaka ulitawa. Sha tsi li hantsi za pvanu. Maudu ya hukuma ya hena mndru wa siasa, yo nkodeni hani. Ze izo razoweya udo hundra no wazee wahatru. Izo kanga zirumishihao leo. No soma faka nasi, lolo pvande suala leo kana zimudjibulwa, ndo hangalia, nono woyo mwendo wahahe, ze afandi zahahe, e lugha yahahe, ne athari ya ihantsi, yo ndo pvahanu lazimu mrenge. Sha tsi ndo tsokaya, ngamdjo mtiniani pare. Izo zambwa no wendji bambe ngo hakini bambe ngo udju, kapvatsi za parania. Amdjo, ngamdjo, na ikaranisiwa ne tarehi, ne hadhwiri, nge urenge décision, eka kudjafanya namna iyo. Ngamdjo rumie aya Mwenyezi Mungu, la talumuni, falumu anfusakum. Epvo ngo, mtsido fanye zitrendwa, mwe hantso wandru, mwe ridi mwandza mdje mrihukumu hawiyi, si mwatsirona nuwo, hawiyi keza mtsongo mdhulumu mndru, epvo ngo Allah, Allah. Na mke radhi, nde ntsi yahatru, neze karari, neze azma no mwendo, zinu sisi, ndo rifanyao, eka tsifanya mimi, ngazi mdhuruoni, msinisho, apvo nganyeze dhwamana, izo so Mwenyezi Mungu katsi zangu amiche. Hambi ha ndjema, Mungu ngudjo rihukumu, ho djimilifu hatru, he kiasi na mndru ya tsanga. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Marahaba, marahaba, nyontsi pia mwastahamilia udunga ompango wahatru unu, utia ini haya mali namna ramwambiani, ngaromba Mwenyezi Mungu mtukufu ridje rionane nanyi hazema eke mauti iripva nafasi na uoshelezi za ukaya ye mfumne kabili, randzi nda yapvo saa 9, lera za unu Moroni, ngaridjo kaya pvwadzima na Maître Ibrahima Ali Mzimba, ikao harikubalia. Randzi le mfumne idjao, ikao harikubalia mwonano wahatru wa masuala na majawabu uhusu enamna ye hawa ya maesha ivumao harumwa yentsi, na Mze Soilihi Abdelbaki haonesa ze fikira zahe mwishiya. Ngaromba Mwenyezi Mungu mtukufu ike mshindi mhaba. Tosana salamu hodju yahanyu ala barakatillah.